Wash. Program Oku mbireeba Shana Herbal Genital Wash abakyara muteebwe ekigambo eki barikweta ngu ni Shana nk'oku mwine za roll-on nk'oku mwine za za sanitizer nk'oku mwine whatever kwonka omu kashaho kaanyu hashemereire kuba harimu akantu aku barikweta ngu ni Shana Herbal Genital Wash nikabatebeekanisa gye muba gye muba fresh mwehare endwara nka za Candida na UTI. Kituzireese drink n'ekyokunywa kirungi munonga nokinywa oba gye oba gye omuntu akubugana areeba ori ngu ori enkangasi omu kasheeshe omu ihangwe na waaba nooza kubyama siringi rukumi hatakagira owakuseera. Abatsigazi ninga eminyeeto erigyenda noshanga bari omu bitabo by'okutonzya. Omu Baiburi harimu ekitabo ky'okutonzya. Ebizibu byabo byona, okuburwa sente kwabo kwona nibaba nibabureminga abantu abandi. Eki gavumenti etuhaire emirimo, muzeeyi tarikubaasa kugyenda akandondera emirimo omu banywani be, MP noozayo omureeba. Oreka kutonzya. Gavumenti ekakushomesa, omuzaire yaakushomesa, nangwa abandi na brother waawe n'abataine buzaare baakushomesa, imuka ruga omu turo za kuronda emirimo. Za kuronda emirimo reka kugaya emirimo. Yes. Nka nabagambiireho, nkahika Kampala naaza omu jaamu kandi ninza omu bugyenyi, byashoba ndeeba jaamu yaaba kare naaguruka omu motoka naayeta owa boda nti ntwara haza onvuge gye mpora mpora kuhika eshaaha za mpwa. So naagyenda nimbuuza nookora ki okora ki? Yangira ati nyowe nkashoma nyine diguri. Are you sure? Yes. Ati nyine diguri. Noine diguri novuga boda? Ati yes nyine diguri. Yantebeza yantebeza kwonka nkashanga aine boda 11. We navuga 11 na operatingiramu. Wareeba? So nikimanyisa ki? Ngu waaba oine diguri okuvuga bodaboda nooteekwa kukozesa amagyezi gagu wahaire omu ishomero kureeba ngu kandi yaaba bizinesi. Tiyaba bizinesi abakusiiba bazibyamireho, tiyaba bizinesi akukora rukumi akarya chapati, akakora bitaano akanywa soda, ezakukora nizakurya, ezakukora nizakurya ahabw'okuba tiharimu economics. Mwimukye muze kuronda emirimo, mutagaya emirimo, muronde ebyeyo. Yes, kora emirimo nka mukaaga omurundi gumwe. N'ahabw'ekyo reka kusiiba nobureminga gavumenti, nobureminga abazaire, nobureminga abakushomesa, the problem is you. Iwe oriyo nondeeba. Okuburwa esente kwawe niiwe. Ahabw'okuba n'ezi otungire nazo waaza kubara enshohoza, waabara esente yobara esente ez'okukozesa aha simu oziteeke aha rupapura. Yes, bara esente ez'okunywa ez'okurya chapati, mbwenu esente ez'okurya. Kandi omuka hariyo ebyokurya kwonka noorya omu tawuni kandi omu tawuni obu orya kandi toine murimo. You see? Noonywa amaarwa. Noonywa amaarwa, noonywa biya, noonywa haragi, noonywa ki kandi toine murimo daily. Wakyetegyereza? So problem niiwe. Hariho omu nsi omu ebintu ebi oshemereire kwesaasiraho waaba otakabaire gye. Yes. Some of us tukiri omuri Mbarara nituronda emirimo, tukaruga ahari kyakiro not that tukaba tutakugyenda kwonka wareeba waaza kurya breakfast, lunch, evening na supper ezi esente tokuzitunga. Kyakiro twagirugaho nangwa twarabirayo wanyetegyereza yes so reeba yemanye enshohoza yaawe enshohoza yaawe niyo eriyo nekureetera ebizibu niyo eriyo noburemingira abakurama hati abamwe bariyo nibandeeba nibareeba oku mbireeba abamwe bari omuka nibandeeberayo abamwe bari omu baara nibanywa amaarwa yes abamwe bari somewhere bariyo nibarya Ariyo naarya ataine sente yaakora siringi omutwaro gumwe hati ariyo naarya enkumi ina ngu atsigaze kakaaga. Wahurira? Now kandi omuka hariyo ebyokurya hati nooreeba omutwe gwawe ku gwakuteganisa. Yes. So hariho abaatahire, hariho abari omu tawuni nibarya esente. Esente ezi oraakwate kuruga omu kasheeshe oshemereire kumekinga ngu tizashohora omu nshaho. Nikyo kuri abantu abamwe abakuba baine ababaire baine nk'obuyungu bwa obunyungu ninga obuki esente aziruka azinagamu ahabw'okuba atakukigura. So esente rwana okuguma n'esente kugira ngu ehi bwasesera hati ei ndiyo ningambira oku mbireeba haine esente eyakurugire omu nshaho? No. Yes. Tambura Reka kuza aha competition kutemba boda kutemba taxi ku oraabe oine esente temba boda ku oraabe oine esente kozesa special ku oraabe oine esente zikozese nigwo murimo gw'esente but reka kureeba abantu abakukozesa esente naiwe okazikozesa nka bari ahabw'okuba ezaawe tizikukora nahabwekyo imuka ruga omu turo za kuronda esente kandi ku orazitunga otazirekura. Yes otazirekura reka abantu bakwete mukono reka abantu bakwete mukono ngu ah oriya shi agamba manya oriya takaha sente ayayayaya ati si oriya nangwa akakugurira ka soda shi eeh ati agura ka soda niwakuzire nahabwekyo mureke kubureminga gavumenti reka kubureminga omuzaire omuzaire akaguza ebaaza yaguza ente yakushomesa reka kumuhereza stress imuka tambura za kuronda emirimo Otandike naiwe omureebere. Nikwo nkubireeba. Iwe noobireeba ota? Oku mbireeba yaaba nekukibwaho Kituzi Health Drink, Fresh Uganda.